ada beberapa ustadz cingkrang Wahabi yang menyampaikan secara langsung bahwa memaknai Idul Fitri itu jangan terlalu jauh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi dzit tawli wal ihsan al-karimil mannan alladzi min imtinanihi an arsala rasulahu bil huda wal Qur'an anzalahu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa majid wa karrim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-hadi ila afdalin ni'am wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsanin min yawmina hadha ila yawmil qiyam. Amma ba'd, fa aqulu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina wa jama'atana wa masyayikhana wa talamidhana min ahlil ilmi wat tuqa wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhalali wad dhair. Allahumma ja'alna wa iyyahum min ahlil qur'ani wal irfan wa min ahlil fasahati wal bayan wa min ahlis salahi wal ihsan. Hadaratal mukarramin wal mukarramat, para alim, para ulama, para masyayikh, para habaib, para bapak-bapak kiai, ibu nyai, pepundan tokoh masyarakat Desa Sirau ingkang astu tansah kawula ta'zimi, kawula ajeng-ajeng berkah saha ziyadah doaipun wa ala muqaddimatihim wal akhass bidzikri wonten ing ngarsanipun al-karim wal mukarram panjenenganipun Rama Kyai Haji Ahmad Yunani, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Rahman ingkang tansah kawula hormati, kawula cadhong berkah saha ziyadah doaipun dalah ibu nyai lan sedaya kepengurusan Pondok Pesantren Nurul Rahman, boten supaya dumateng ketua yayasan Nurul Rahman ugi ingkang tansah kawula hormati, Bapak Ibu wali santriwan santriwati ingkang tansah kawula hormati, wabil khusus dumateng santriwan santriwati wa akhas para khatimin khatimat, saya khatmil Quran maupun khatmil kutub, santriwan santriwati Pondok Pesantren Nurul Rahman ingkang tansah kawula tresnani kawula banggaaken, para bapak ibu alumni Pondok Pesantren Nurul Rahman, pejabat pemerintah baik sipil TNI maupun Polri ingkang hadir, samudayanipun tansah kawula hormati, utaminipun pemerintahan Desa Sirau Kecamatan Kemeranjen kang tansah kawula hormati dalah sedaya perangkatipun, rekan-rekan barisan Ansor Serbaguna yang sangat kami banggakan, umuman hadirin wal hadirat, kaum muslimin muslimat, nahdiyin nahdiyat, rahimakumullah wa hadaniyakum ajma'in. Alhamdulillah, monggo sesarengan kita ngaturaken nglahiraken raos bingah raos syukur dateng ngarsa dalem Allah subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil
alamin. Mugi-mugi kanthi wawasan hamdalah menika astu-astu katampi dening Allah Subhanahu wa taala saengga nikmat ingkang sampun kita tampi badhe tansah dados nikmat boten berubah dados laknat lan mugi ngundang dateng nikmat-nikmat ingkang sanesipun sehingga kula panjan sami nampi nikmah abadiyah mangke wonten ing akhirat. Allahumma amin. Shalawat ugi salam mugi tansah katur kunjuk dumateng panutan kita Gusti Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluargi dalah sahabatipun mugi lumeber kangge kula panjenengan sami kanthi luberan rahmat shalawat salam berkahipun Kanjeng Rasul. Mugi kula panjenengan sami astu-astu tansah pikantuk hidayahipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun bekta dening Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dipun warisaken dateng para alim, para ulama, para masyayikh, para kiai, sehingga kula panjenengan sami kanthi nderek para guru, para kiai, para alim, para ulama insyaallah tansah pikantuk hidayah kangge bagusi gesang kula panjenengan sami, gesang ingkang sae dunyane sae akhirate lan mugi dipun bebasaken saking siksanipun neraka. Allahumma amin. Para bapak, para ibu, kulanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala tasih wonten ing suasana Idul Fitri, tasih wonten ing suasana Syawal. Kawula ngaturaken secara pribadi taqabbalallahu minna wa minkum wa ja'alana wa iyyakum minal aidina wal faizin kullu am wa antum bi khair. Ngaturaken sugeng riyadi Idul Fitri 1400 Hijriah. Mugi-mugi sedaya amal ibadat pun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ngaturaken sedaya kalepatan lahir lan batos astu-astu nyuwun agungipun pangapunten. Dingapunten Bapak Ibu nggih. Para Bapak Ibu wulanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala tenggene Idul Fitri kala wingi sempat viral, sempat cukup ramai terkait dengan pemaknaan Idul Fitri sebagai awal pembuka kawula matur wonten ing acara khatmil Quran lan khatmil kutub Pondok Pesantren Nurul Rahman menika. Cukup viral. Ada dari tokoh Pondok Pesantren Az-Zaitun, ada beberapa ustadz cingkrang Wahabi yang menyampaikan secara langsung bahwa memaknai Idul Fitri itu jangan terlalu jauh. Idul Fitri itu maknanya cukup bahwa Idul Fitri kalimat atau lafaz fitrun fa'tara itu maknanya adalah futur. Futur itu makanan yang dimakan saat iftar. Iftar itu kegiatan makan pagi, cara wong sirau sarapan. Idul Fitri adalah hari raya makan-makan. Udah itu saja. Nggak ada kembali fitrah, nggak ada kembali suci dan yang lain-lain. Hari raya fitrah atau Idul Fitri maknane menurut mereka niku napa? Adalah hari raya makan. Kaula matur ngeten niki sebab ini viral dan tidak seperti kula panjenengan sami memaknai Idul Fitri yang luar biasa sakral. Idul Fitri sangat agung di mata kita. Jelas mboten namung hari raya napa makan-makan. Idul Fitri kita tuh banyak sekali ucapan, banyak sekali napa kalimat-kalimat tahniah, kalimat selamat Idul Fitri itu kan banyak sekali meragam macamnya. Normali ona zaman medsos, media
Sial, kadang ngonten sing oleh gawe ucapan dengan foto cangkem dilakban, tangan dibanda, sikil malu dilakban. Ketika mulut tidak lagi bisa bicara, tangan tidak bisa lagi bergerak, kaki tidak bisa melangkah. Kami mengucapkan selamat hari raya Idul Fitri dengan fotonya itu cangkem dilakban, tangan dibanda, sikile dibanda. Jadi lagi gambarkan ketika tidak bisa hadir secara langsung cukup melalui WA. Banyak kalimat-kalimat, kita kembali fitrah, kembali suci. Idul Fitri adalah hari raya kemenangan. Banyak sekali pemaknaan Idul Fitri di kalangan kita, utamanya warga Islam Nusantara, khususnya warga Nahdiyin yang memaknai Idul Fitri dengan pemaknaan yang begitu mendalam. Lalu sementara Ustadz Wahabi, kemudian ada siapa, Bapak Panji Gumilang Zaitun mengatakan Idul Fitri itu ora usah kadoen, ora usah macem-macem, cukup dimaknai hari raya makan karena selama 1 bulan kita tidak boleh sarapan karena wajib berpuasa. Idul Fitri kita boleh sarapan, boleh makan siang. Makanya namanya fitrun, seperti iftar, kegiatan sarapan, atau futur, makanan yang kita makan saat sarapan. Monggo sajalah memaknai seperti itu, monggo saja. Tapi bagi kita memaknai Idul Fitri dengan makna tersebut terlalu dangkal. Terlalu napa? Dangkal. Kaya-kaya Idul Fitri angger wis mangan-mangan beres. Angger wis mangan-mangan rampung. Dan memang ada tradisi makan enak di Idul Fitri. Tapi jelas tidak hanya itu. Karena kalimat fitrun, fitrah itu banyak. Terdapat di dalam Al-Quran, terdapat di dalam hadis Nabi yang pemaknaannya itu dalam siakul kalam tertentu justru pemaknaannya sangat luhur. Satu contoh mamani. Kalau panjang samine salat niku kan maos doa iftitah. Doa napa, Bu? Iftitah. Baca napa mboten? Iftitah niku doane. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Ayo ada fatara, mau dimaknani makan. Ini temen satune ingsun iku wajah tu ngadepaken sapa ingsun wajhiya ing wajah ingsun lilladzi maring zat. Sinten zat niki? Allah subhanahu. Lilladzi maring zat silaladzi fatara. Ayo dimaknani mangan. Fatoro kang mangan sapa alladzi ngoten. Oh bisa kafir sampean maknani mangan. Fatoro kang nyiptakaken sapa alladzi as-samawati ing pira-pira langit wal ardolan bumi. Sesungguhnya saya menghadap dengan segala semua diri saya kepada zat yang telah menciptakan langit dan bumi. Fatara itu tidak hanya bermakna makan, bahkan makna makan makna kecil dari apa? Fatara. Karena dengan makan khilqah kita bertahan. Dengan makan eksistensi kita sebagai ciptaan bertahan. Mulanya iftar biar tetap bertahan ada sebagai makhluk. Justru makna asli saking fatara fitrun
niku dudu kok mangane tapi makna asli justru penciptaan. Dadi ora kena maknani alladzi fatara kang dahar sapa Allah as-samawati ing langit lho. Nek Gusti Allah dahar berarti ngombe. Lah angger Gusti Allah dahar ngombe apa bedane kali Gusoim? Saya makan minum jenengan nggih makan minum padahal Gusti Allah laisa kamitslihi syai'un. Idul Fitri jangan hanya makan yang menjadi fokus. Bahaya karena ini dunia bukan akhirat, bukan surga. Nah, fokusnya hanya makan, bahaya. Kenapa bahaya? Jajal lebaran kok ora kontrol maling kolesterol. Seminggu mawon mangan-mangan terus, sate terus, santen terus, gludag sama. Apalagi yang kiai besar seperti Kiai Enjang nih pengasuh Darussalam Ali Gus Labib, ngapunten mau dereng kula sebut. Hati-hati, bahaya ini dunia. Kalau kita makan berlebihan pasti akan kemudian justru yang muncul bahaya. Fatara tidak melulu makna makan, justru makna makan makna kecil dan sebetulnya makna antara, bukan makna pokok. Malih Kanjeng Rasul dawuh kullu mauludin yuladu alal fitrah. Kabeh bayi dilahirkan dalam keadaan fitrah. Arti maknani mangan. Ora ana bayi lahir mangan mboten nonton. Nggih napa mboten? Pasti maknanya bukan makan ini. Ditambah malih Gusti Allah dawuh fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha. Fitratallah alladzi fataran nasa 'alaiha. Ora mungkin fitratallah mbok maknani fitratallahi kelawan daharane Gusti Allah. Ya ora mungkin malih. Fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha. Fitrahe Gusti Allah. Maknane napa? Asli penciptaane Gusti Allah, asli settingane Gusti Allah, allati ya fitrah silati fatara kang nyiptakaken sapa Allah, alaiha ing atase settingan penciptaane Allah, annasa ing menungso. Bapak Ibu, kula panjenengan sami digawe diciptakaken dening Gusti Allah. Makhluke Gusti Allah pirang-pirang warna-warna, wallahu a'lam, hanya Allah yang tahu ada berapa jumlah ragam macam makhluke Gusti Allah. Masing-masing beda-beda, masing-masing punya fitrahnya sendiri-sendiri. Jenis besar makhluke Gusti Allah gampangan nggih, Allah gadah makhluk malaikat, Allah gadah makhluk syaitan, iblis niku nggih makhluk sinten? Gusti Allah. Allah gadah makhluk, gadah ciptaan namine menungso, al-insa. Tiga jenis makhluk Gusti Allah ini kabeh beda-beda. Settingane gini dewek-dewek, fitrahnya macem-macem dan masing-masing punya fitrah sendiri-sendiri. Malaikat niki makhluk Gusti Allah. Allah ndamel malaikat, fitrah malaikat niku napa? Fitrah malaikat manut 100%. Ora bakal maksiat ngelawan nentang dateng sinten? Gusti Allah. Total 100%. Memang wis disetting nang Gusti Allah, ora bakal setan maksiat. Ora mungkin. Alladzina ya'sunallaha
alladzina la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Niku fitrahe misten malaikat didamel dening Gusti Allah menjadi makhluk yang tidak akan pernah, belum dan tidak akan pernah maksiat datang sinten Gusti Allah. Niku malaikat. Wong pancen ora disetting untuk maksiat, ya ora disetting makan minum. Malaikat mboten dahar, mboten ngunjuk. Lha wong pancen ora disetting maksiat, malaikat ki mboten garwa. Mboten gadah putra niku malaikat. Dadi wis duwe fitrah piyambak, wis duwe settingan dewek. Pon. Kaping kalih napa wau? Setan. Lha nek setan niku makhluke Gusti Allah sing diciptakan memang disetting maksiat terus karo Gusti Allah. Ora napike. Niku sinten? Setan. Mula didhawuhi teng Gusti Allah usjudu li adama fasajadu illa iblis. Ora bakal belis manut maring Gusti Allah, mboten mungkin. Tur memang pun dicetak oleh Allah dengan fitrah bangkang, ngayal, sombong. Niku belis. Yang ketiga sinten? Menungso. Menungso digawe niku mesti benten kalih malaikat, ya beda karo setan. Fitrahnya sendiri, fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha. Dilihat dari sisi maksiat dan ibadah dan taat, menungsa niku kadang maksiat, kadang nggih napa taat. Bisa maksiat, bisa taat. Tapi settingan awal niku napa? Settingan awal cara bahasa milenial nggih mode default. Sampean duwe HP? Gadah HP mboten? HP gadah nggih? HP niki kan produk niki makhluk. Tergantung jangan HP-ne nopo. HP-ne Samsung, Oppo, iPhone dan yang lain-lain itu pasti masing-masing ada mode default. Mode default itu mode pabrikan. Gawan wis diatur sekang pabrik modene kayak gini aturannya. Orisinil. Menungso nggih sami mawon Bapak Ibu. Kula panjenengan sami digawe nang Gusti Allah. Dipun paringi akal, diwai ati, diwai nafsu, nafsu, akal, ati, nafsu. Niku pun kabeh menungso diparingi niki. Secara umum ini bagian dari fitrah napa? Menungso. Lah fitrah menungso Allah paring akal, paring ati, paring nafsu, itu fitrahnya bagus karena yang dimaksud fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha. Lafal sederenge sing dimaksud fitrah niku agama, akal, ati, nafsu Allah berikan kepada seluruh manusia agar manusia mampu menangkap, agar manusia senang terhadap kebaikan, wa'alal akhas mampu menangkap, mengenal Allah subhanahu wa ta'ala. Cara wong Arab jare al-insan abdul ihsan. Al-insan abdul, kabeh wong mesti seneng maring kebagusan.
Ndi ana wong ora seneng maring kebagusan. Semua orang kepengen diperlakukan baik. Artinya napa Bapak Ibu? Kabeh wong asline bagus. Fitrahe bagus. Tapi bagian dari fitrahe menungso saged bagus saged elek. Niku Allah paring akal, paring ati, paring napa? Paring nafsu. Kedepannya bisa baik, bisa buruk, tapi aslinya baik. Mula Kanjeng Nabi dawuh, kullu mauludin yuladu alal fitrah wa innama abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanih. Kabeh bocah lahir gawa fitrah. Para ulama memaknai gawa fitrah, gawa agama Islam. Orang tuanya lah yang paling bertanggung jawab, yang akan membentuk warna, membentuk masa depan anaknya. Apakah dia jadi Yahudi, jadi Nasrani, atau jadi Majusi. Kayak nopo Kanjeng Nabi mboten juga menyebutkan au yuslimani. Memiliki para ulama memaknai kenapa semua bayi lahir itu Islam. Sebab Kanjeng Nabi mboten ngendika wa innama abawahu yuslimani au yuhawidani au yunassirani au yumad disani. Onten yuslimani napa mboten? Mboten nonton. Semua bayi, semua manusia baik, terlahir dalam keadaan baik. Maksudnya baik napa? Muslim. Maksudnya baik napa? Ngerti yang pangerane Gusti Allah Subhanahu melalui akal dan hatinya. Semua manusia baik dan semua manusia mampu mengenal Allah sebagai Tuhannya. Settingannya apa kabeh? Tapi sebab abawahu yuhawidani au yunassirani au yumajjisani, ke depan ada potensi tetap dan semakin baik, dan ada potensi akan menjadi nopo buruk. Mula menungso karo Gusti Allah digawe disetting seneng panganan, seneng minuman, seneng terhadap lawan jenis. Mula nek menungso ya mangan ya ngombe. Nek malaikat ora butuh mangan, ora butuh ngombe, sebab malaikat diciptakan dening Allah dengan fitrah taat 100%. Mula malaikat ora bakal mangan ngombe, sebab mangan ngombe ada ta'alluq ibadah ta'ah atau ta'alluq maksiat. Nek menungsa ya mangan ya ngombe. Untuk membuktikan saya bukan malaikat, karena saya manusia, maka saya tak ngombe disit. Menungso nih kalau Pak ngombe riyen nggih. Alhamdulillah. Jeneng wedange anak, tisune anak kene luwih main-maning Kang Sadit ya. Para bapak, para ibu. Jadi fitrah menungso niku sae. Diciptakan oleh Allah dengan fitrah yang bagus, mode pabrikannya itu sudah baik. Kabeh wong apik ora ana wong ala. Semua tanpa kecuali kullu mauludin yuladu alal kullu fitratallahi allati fataran nasa alaiha kabeh. Tapi nyatane ana sing dadi maling, ana sing dadi
garong, ana sing dadi gentolodong, ana sing dadi koruptor, ana sing dadi penjahat, ana sing dadi preman, ana sing dadi lontek, ana apa ora? Ana sing dadi pelakor. Wonten napa mboten? Wonten. Gentolodong, garong, maling, preman, penjahat, koruptor, lontek, apik apa ala? Ala. Nggih napa mboten? Lho, jere menungso diciptakan dalam keadaan baik. Tapi kok anak garong, anak gentolodong, preman, lonte, koruptor. Kepripun niku? Gampang. Ya itulah manusia yang keluar dari fitrah. Itulah manusia yang keluar dari mode pabrikannya. Keluar dari setelan asli sebagai nama menungso. Nek aslinya menungso bagus, maka jangan pernah merendahkan kemanusiaan. Jangan pernah menjelekkan seseorang karena dia orang. Sebab Allah menciptakan semua orang dengan fitrahnya yang baik. Kabeh wong punya potensi baik karena aslinya napa? Baik. Semua orang ke depan punya potensi buruk karena memang settingannya bisa dibawa menjadi buruk karena dia punya nafsu. Mulane sing sikit dadi wong bagus, syukura marang Allah. Alhamdulillah ala ni'matil imani wal Islam. Syukuri sampean dadi santri. Weh, dadi santri guys, bagus-bagusnya wong. Toh, hari ini tidak ada yang lebih baik dari santri. Alhamdulillah, hari ini saya ulangi, hari ini tidak ada yang lebih baik dari santri. Matur nuwun, tapi saat kita jadi orang baik, jangan kemudian keluar dari fitrah, sombong, merasa yang paling baik, deleng maring wong ala langsung nyupatani neraka rika. Weruh wong ala aja dicungcungi rika arep dadi krone neraka, yakin. Siapa yang tahu bahwa nanti dia kembali menjadi baik atas hidayah dari Allah Subhanahu, kembali kepada fitrah. Dan siapa yang menjamin kita akan tetap baik selamanya? Makanya kalau orang yang beriman itu wala ya'manu min makrillahi illal qaumudz zalimun. Orang yang tidak mungkin orang kok merasa aman dari makarnya Allah Subhanahu wa taala. Ngerasa ayem mesti nyong mlebu swarga diisi dewek kaya niku. Ora mungkin wong rumangsa kaya niku kejaba wong zalim. Kita harus selalu dan selalu memohon, mendekat kepada Allah. Setelah kita baik, minta istiqamah, memohon istiqamah dalam keadaan baik sampai pada akhirnya kita mendapatkan husnul khatimah. Allahumma amin. Lah nek ningali kanca dulur tangga sing siki mreman, sing siki gento, sing siki nglontik aja diala-ala wonge, tapi justru kita doakan muga-muga taubat, Allah paring hidayah dados tiyang bagus, kembali kepada fitrahnya sebagai manusia ciptaan Allah yang baik. Allahumma amin. Aja dadi agen neraka, dadi ya agen surga. Aja ndeleng wong sithik beda sithik karo dewek langsung neraka kowe. Ora kaya nyong sih. Beda sithik kafir, beda sithik musyrik, beda sithik langsung
bid'ah kayak sampai jadi agen neraka apa? Para bapak, para ibu, kalau kepengin tahu settingan asli menungso, fitraing menungso allati fataran nasa 'alaiha, mari kita lihat abuna Adam wa ummuna Hawa alaihi wassalam. Nabi Adam karo garwane Dewi Hawa niki abul bashar nggih, bapak nenek moyang menungso niku sinten? Adam kalih Hawa, manusia pertama yang diciptakan Allah Subhanahu. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Nabiullah Adam dan Dewi Hawa. Ayo lihat fitrahnya Allah. Lihat settingane Gusti Allah Nabi Adam karo Dewi Hawa. Napa? Siji, Allah menciptakan kita dari tanah. Loro, Allah menciptakan Nabi Adam pertama dari tanah. Yang kedua, Allah menciptakan Nabi Adam dengan hati dan akalnya. Kanti akal maka kita bisa menerima ilmu. Dengan ilmu kita mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Akal, hati, ilmu membuat Nabiullah Adam unggul dibanding makhluk yang lain. Nyatane Allah dawuh dateng sedaya penduduk langit, dateng sedaya malaikat, sedaya belis, sedaya setan untuk sujud hormat kepada Nabiullah Adam. Wa idh qala rabbuka lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Bagus nama buatan Nabi Adam? Bagus. Dengan hati akalnya menerima ilmu dari Allah. Dengan begitu Nabi Adam unggul, mengungguli para malaikat sampai Allah dawuh ya malaikatus judu li Adam. Bon. Apalagi bukti fitrahnya manusia baik, Allah menciptakan Nabi Adam dan Dewi Hawa. Rumah pertama Nabi Adam teng pundi Bapak Ibu? Surga napa neraka? Sor ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah. Nabi Adam digawe kon manggon teng pundi? Suwarga. Suwarga niku panggonane wong bagus. Suwarga niku panggonan mulya. Suwarga niku panggonan penuh dengan kenikmatan. Surga ini tempat yang menjadi impian seluruh makhluk. Dan itu tempat pertama. Jadi fitrahe menungso niku kon manggon suwarga. Tapi dengan hati, akal, nafsu ini bisa keluar dari fitrahnya. Menungso saged medal saking fitrah. Dicontohkan dalam kehidupan Nabi Adam. Nabi Adam nalikane awal manggon teng swarga sae masih pada mode default. Mode asli, mode orisinil, mode pabrikan. Fitrah. Derek dawuh Gusti Allah. Taat dateng Gusti Allah, nyembah dateng Gusti Allah, mulya manggon onten ing suwarga. Nabi Adam fitrahe geser. Halo? Fitrahe sempat geser. Napa sing nyebabaken gesere fitrahe Nabi Adam sebagai manusia? Sing geser fitrahe Nabi Adam gara-gara kenal manut
karo belis. Gara-gara napa Bu? Gara-gara belis. Gara-gara kenal manut karo belis, Nabi Adam geser dari fitrahnya. Belis ki belis ki. Belis niku golet bala sakake untuk merana sengsara dan menjadi penghuni napa? Neraka. Wis sumpahe belis ki. Mulane begitu belis mergo napa? Karena belis iblis tidak mau sujud kepada Nabi Adam, melawan perintah Allah, maka iblis diusir oleh Allah dari surga. Jauh sebelum Nabi Adam terusir. Nah niki golet bala. Lo belis oleh golet balang ya angger belis kok muncul asline dadi belis ya ora pada manut maring belis. Bahwa belis kemudian mempolitisasi agama, belis kemudian mengatasnamakan Allah, memberi nasihat kepada Nabi Adam untuk melakukan tindakan yang justru melawan aturane Gusti Allah. Maring Nabi Adam memberi saran, Mas Adam, nek sampean kepengin selawase teng swarga, abadi di surga, Anda harus memetik dan memakan buah khuldi. Tidak ada orang yang makan buah khuldi kecuali yatakhallad fil jannah, kecuali akan selamanya di dalam nawa surga. Inni lakuma laminan nasihin. Sumpah demi Allah, wallahi inni lakuma laminan gawa sinten? Gusti Allah. Le Nabi Adam sebab gawa-gawa Gusti Allah husnudzon maring belis, manut maring sarane sinten? Ngepet dahar wakhul. Dari sinilah fitrah itu bergeser. Sing dongane manut karo Gusti Allah, nglampahi dawuhe Allah, ninggalaken larangane Allah, gara-gara belis jur keluar dari fitrahnya, malah nglawan, malah menerjang larangane Gusti Allah. Wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh-dhalimin. Apa resiko yang harus ditanggung oleh Nabi Adam? Karena keluar dari fitrah, Nabi Adam harus menanggung malu. Kenapa malu? Karena baju indah, baju yang membuat penampilannya indah, gagah, cantik, rupawan, menawan, harus ditanggalkan. Maka Nabi Adam dan Dewi Hawa seketika merasa malu. Fabadat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil jannah. Karena simbol kehidupan surga itu sing lanang gagah, sing wadon ayu. Gagah ayu ora bisa awak-awak tok, butuh pepaes, butuh hiasan. Gagah nek klambine bagus, ayu nek klambine bener. Begitu klambine dilepas medeni, ya ora ketang dalam kondisi tertentu ya nyenengi ya, dinggo yang ngangel-ngangeli sih. Badat lahuma sawatuhuma, kemaluannya kelihatan, berarti telanjang. Karena memang yang pakai baju hanya yang mulia. Kalau masih fitrah gak akan malu. Kalau masih fitrah kelihatan gagah. Kalau masih fitrah kita kelihatan cantik karena pakai pakaian. Dan itu simbol surgawi. Mulanya Idul Fitri, amalan utama Idul Fitri itu apa mawon? Amalan utama Idul Fitri siji takbiran. Nomor kali zakat fitrah. Nomor 3 salat Idul Fitri. Mon niki bab ibadah kabeh, takbir, zakat, fitrah, salat Idul Fitri. Selanjutnya apa?
memakai pakaian baru dan bagus. Gini apa mboten? Sunnah mboten nganggo klambi anyar lebaran. Sunnah. Sampean lebaran ini klambine anyar apa bodol? Anyar, alhamdulillah. Sing klambine bodol kajian deh. Sebab nopo kepelitan maring awake dewek bepelit. Sekali-kali lebaran tuku klambi anyar duit aja disimpen benang ngisor bantal nang ngisor kasur. Wong Kanjeng Nabi dawuh kon nganggo klambi bagus, klambi ora diniati pamer, diniati syukur dateng Allah, diniati derek Kanjeng Nabi. Gambare wong nek fitrah niku mlebu swarga, nek mlebu swarga niku mulya klambine bagus. Kapan metu saking swarga, metu saking fitrah, maka malu-maluin, kemaluannya kelihatan karena baju terlepas. Tsumma badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil jannah. Seketika begitu keluar dari fitrah, melu belis maksiat mangan dahar napa? Buah khuldi. Seketika baju kebesaran dari sorga terlepas hingga kelihatan kemaluan mereka berdua. Dan langsung nyebrak napa? Godhong swarga untuk menutupi kemalu. Itu resiko. Resiko berikutnya apa? Medal saking swarga. Qulna bitu minha jami'a. Pon. Ini untuk menjawab, lho nang apa ana sing dadi lonte, ana sing dadi maling, garong, koruptor, penjahat, preman, gento, lodong. Gara-gara nih nopo, mereka lah orang yang keluar dari fitrah. Gara-gara nih kenal manut karo belis. Nek sampean bala karo belis, manut karo belis, keluar dari rel, keluar dari orisinalitas manusia, keluar dari fitrahnya manusia yang baik, patuh, mengenal akan Tuhannya. Itulah agama Islam. Yakin nih, koruptor itu nggak mungkin korupsi kalau tidak koalisi dengan iblis. Maka 2024 jangan ambil pusing, selama tidak ada koalisi iblis, insya Allah semuanya baik. Allahumma amin. Lah ngerus koalisi iblis jangan pernah dipilih. Jadi ora perlu gontok-gontokan, ora perlu musuh-musuhan, semua warga negara napa? Indo, selama tidak ada yang koalisi dengan iblis, maka insya Allah semuanya baik. Silahkan mau memilih siapa sesuai dengan selera, yang penting untuk Indonesia yang sejahtera. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Allahumma. Para bapak, para ibu, dadi sing diati-ati aja ngasih kula panjenengan sami kekancan manut karo belis, kowe engko nyebabaken kula panjenengan sami keluar dari fitrah. Resikonya pasti akan menanggung malu, pasti akan menanggung sengsara, keluar dari surga. Lamen ora kenal kekancan karo belis, menora pada manut karo belis, mula mengambil jalan yang bertentangan dengan jalurnya iblis. Jalan itu adalah jalan menuju Allah Subhanahu wa ta'ala. Jalan itu adalah pondok pesantren Nurul Rahmah.
Jalan itu adalah jenengan milih menjadi santri daripada nang omah ngalor ngidul nganggo motor. Gendong bonceng anake tanggane mlebu maring loka tempat wisata ngamar nangaring hotel Bali AHIhi guyang guyu 2 bulan kemudian nangis positif tanggung jawab. Jalan belis jenenge. Pilih jadi santri agar kita mampu mempertahankan fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha. Akal dan hati di pondok pesantren selalu diasah, diisi dengan ilmu yang seluruh ilmu itu muaranya adalah ma'rifatullah, kenal datang Allah subhanahu wa ta'ala. Semua ilmu yang dipelajari di pondok pesantren ini, sebagaimana pondok pesantren guru-gurunya adalah ilmu yang bermanfaat, adalah ilmu yang dari A sampai Z menuju at-taqarrub ilallah, menuju ma'rifatullah bi ma'rifatin nafs. Man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Mula pondok niki fitrah yang menungso ngiteng mriki niki sampean kepengen ngerti wong menungsa asli dalam kemanusiaannya ya teka bae maring pondok, keton asline menungsa. Asline menungsa napa sih? Asline menungsa jelas lemah. Asline menungsa bodoh. Asline menungsa asor. Asline menungsa butuh datang Allah subhanahu wa ta'ala. Asline menungsa kewula abdun. Niki sifat dasar, niki asline menungsa. Maka saat terbaik, predikat terbaik kangge menungso niki ketika kembali kepada mode asli, makom tertinggi yang didapat ditempati oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah saat beliau Isra dan Mi'raj. Nalika Kanjeng Rasul Isra Mi'raj sowan ngadep langsung dateng Gusti Allah. Tsumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Saat paling dekat dengan Allah saat Isra Mi'raj, apa statusnya Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bukan rasul, bukan nabi, bukan sayyidul ummah, sayyidul tsaqalain, bukan sayyidul kaunain, bukan sayyidul awwalin wal akhirin, sanes presiden juga bukan. Apa status yang dibawa saat Isra Mi'raj Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Status fitrahnya Abdullah, subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa al-ayah. Para bapak, para ibu, mula santri teng pondok niku dipun wucal dening kiai, teng ramane dening para ustadz, para pengurus. Itu goalnya adalah bagaimana si santri ini tetap pada koridor, pada fitrahnya sebagai manusia, ora metu sangka fitrahe, umpama metu enggal-enggal mlebu maneh. Allahumma
Ngatur niku mboten gampang. Butuh waktu, butuh biaya, butuh mikir, butuh harus siap untuk menjalani kehidupan yang tidak mudah di dalam pondok pesantren ini dan di dalam pesantren-pesantren yang lain, karena santri harapannya ketika medal wangsul mukim dia menjadi manusia tangguh yang akan tetap pada fitrahnya, tidak pernah keluar dari fitrahnya, yang artinya berarti tetap dadi kewulane Gusti Allah, nyadari kekurangan kelemahane, nyadari kebutuhane datang Allah, dan selalu bertakbir Allahu Akbar, uripe langsung nuju datang Allah, tidak ada yang lain. Sebagaimana kita bertahlil la ilaha illallah, piye carane dadi wong sing akeh syukure dateng Allah Subhanahu wa taala, tahmid alhamdulillah, dan selalu mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Takbir, tahmid, tasbih adalah amalan Idul Fitri sebagai simbol orang kalau fitrah dia ada di dalam surga dan dia hanya mengagungkan Allah. Selalu berterima kasih, syukur datang Gusti Allah, dan selalu mensucikan Allah dari segala hal-hal yang tidak layak, tidak patut untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Napa malih amalan Idul Fitri selain nganggo pakaian bagus koyok wong sing teng jero swarga, napa malih mangan enak. Nggih napa mboten? Lho, mangan enak niku amaliyah Idul Fitri. Jadi sampean ya santria nggih, santria niki pesantren kiyaine penguruse Idul Fitri, santri sinang pondok kudu mangan enak. Aja kangkung bae. Puasa ketemune kangkung, tempe, gendot, budin. Lebaran ajeng. Ampun, jenenge ora Islami. Lho, lebaran itu penghargaan setelah kita mengikuti programe Gusti Allah agar kita kembali kepada fitrah, digembleng kon puasa taubat atas seluruh kesalahan, mendekat kepada Allah, mengenal Allah sekenal-kenalnya, maka kita kembali fitrah. Nek kembali fitrah uripe berarti nang suwarga panggonane panganan enak. Ngene apa mboten? Nggih mboten? Lho bulan lebaran sunat mangan enak. Lho sunah niku amaliyah niku lebaran. Mula masyayikh wonten ing tanah Jawi paham banget niku, maka membuat tradisi mengajarkan kepada santri-santrinya lebaran mangan enak, nyandang bagus. Diana lebaran umah kok tanpa makanan enak. Wonten napa? Insyaallah enggak ada. Kabeh umah meja itu penuh dengan hidangan yang nikmat-nikmat. Kabeh anak sesenenge. Nggih napa mboten? Oh, kaya-kaya mirip dawuh Gusti Allah maring Nabi Adam nalika teng swarga. Fakula minha ragadan haitsu syi'tuma. Sesenengmu. Enggar sesenengmu berarti macam-macam apa ora? Macam terserah. Senenge getas, ana getas, seneng sagon, ana sagon, senenge wajik, ana wajik, senenge roti, wafer, ana apa maning? Macam-macam semua ada. Ya meskipun siji loro ya ada penipuan lah ya. Kalenge kongguan ing sini rengginang sing paling populer kan itu ya. Penipuan terjadi banyak penipuan di sana sini. Kaleng kongguan ing sini napa rengginang ngasih mandan mending kadang karak wis amem lah. Lebaran itu menggambarkan kehidupan surgawi. Fakula ragad minha ragadan haitsu syi'tuma. Kita semua disunahkan makan enak, semua makanan nikmat didangkan. Sing ora ana be di anak-anakna. Kula panjenengan sami ora tahu ketemu sagon gara lebaran. Siki wis mandan langkas niku.
Ora ketemu satu angger ora lebaran biyen nak kaya niku nggih gambaraken yen balik maring fitrah pantes mlebu swarga. Swarga panggonane pangan enak. Untuk menggambarkan itu semua Idul Fitri kita kembali ke fitrah maka layak masuk surga, dan di surga semua makanan ada dan semua serba nikmat niku swarga. Lebaran hanya menyimpulkan. Jadi kalau lebaran hanya dimaknai hari raya makan terlalu dangkal, tidak akan mampu menemukan makna fitrah fitratallahi allati fataran nasa 'alaiha. Pasti ini akan mengesampingkan proses pendidikan. Lho kula panjenengan sami dididik ngaji sekolah. Jadi tujuannya napa? Hadaf Mahuwa hadafut tarbiyah. Tujuan pendidikan, tujuan belajar ngaji mondok niku jane napa? Napa Bapak Ibu? Bu, putrane sampean disowanaken Mbah Yun mondok nang Nurul Rahman. Tujuannya apa jane? Anurika wis kesel ngrumat bocah rewel apa nu kepriwe? Awas ya, pondok aja didadekna tempat sing horor di mata anak. Bocah rewel temen, pondok ngasisan. Ini salah. Hindari kalimat itu. Para bapak, para ibu, sing duwe putra alit aja ngasih ngomahi anak, ngomongi anak saking gemleteke ngantek diancam di pondokna. Jadi pondok menjadi materi ancaman. Awas nek ora manut pondok nak salah. Ana para sing iki. Onten tur kathah. Nggih napa mboten? Kula selalu kula eling-eling, kula lagi gemletek karo anak. Ya kiai ya ring anak pada be gemletek wong kiai juga manusia gitu. Kula jaga betul aja ngasih metu. Awas gerewel, pancen kudune mondok kowe. Sebab apa? Itu kan ancaman toh. Ancaman apa sanes? Ancaman. Kayak pondok itu tempat yang menakutkan. Kayak pondok niku penjara yang tempatnya adalah anak nakal. Ini menodai citra pesantren di mata anak. You know apa mboten? Ampun ngasih lho nek sampean arep mempromosikan pondok maring anak dilus-lus sing manut sing bagus mengko mondok nang Nurul Rahman, mondok nang Al Ihya Ulumuddin, mondok nang Darussalam, nang Ploso, Lirboyo, Sarang, Garjo dan pondok-pondok yang lain. Bocah ngermondok poket top. Mulane sing manut. Menjadi tempat yang citranya bagus, indah, bukan tempat buangannya bocah nakal, bukan penjara untuk menyelesaikan kenakalan anak. Meskipun salah satu fungsi pondok adalah itu. Tapi aja nggo dadi ancaman. Ampun, nek dadi ancaman marakna bocah, ya manut men ora. Mondok dadi kan kayak niku. Nggih lah manut daripada engko mondok payah. Lho kan malah begitu akhirnya. Napa tujuannya Bapak Ibu? Putrane sampean disowanaken Mbah Yun kon mondok nang kene anu men ngapa jane? Sampean wis ora kuat apa ngadepi? Kadang ada lho wong tua sing motivasine wis ora kuat ngadepi bocah. Iki pancen siji-sijine pondokna. Biasanya ngerti anak telu siji ranking, sing anak pertama ranking siji, bahasa Inggrisnya mantep. Nomor loro ora ranking tapi dheweke punya keahlian yang luar biasa. Nomor telu nakal banget sing di pondokna sing ranking apa sing nakal? Ana lho sing di pondokna justru sing nakal. Nggih, sae daripada ora mondok. Tapi ya gue pondok jadi bengkel.
Pondok menjadi tempat rehabilitasi. Kalau semua santri begitu ya agak sulit. Diharapkan generasi terbaik dari kalangan santri. Mulane yang terbaik masukkan ke pesantren. Sing nakal ya lebok namaring pesantren kabeh bae kon mondok wong jaman siki kok ora mondok ora keren. Ora mondok ora keren tuh zaman sekarang begitu. Ya Allah duwe anak kok nang omah ora mondok. Ya Allah kula yakin sing mulang udu ibune udu ramane bocah nang omah terus-terusan sing mulang kuwi setan gepeng. Nggih napa mboten? Sing mulang setan gawe sing mulang HP. Sampeyan gelem wani purun napa mboten, tega apa ora anak Erika dicekeli Bamba. Ngertos Bamba mboten? Bamba mawa bara api. Wani tega apa ora bocah dicekeli Bamba. Tega mboten Bapak Ibu? Anake sampean cekeli Bamba ke Bamba. Kok nyekel Bamba purun mboten? Mboten melas gitu apa mboten? Pan. Lah wong nyekeli Bamba ora tega ora gelem malah dicekeli HP karo Bamba iki panas ndi? Panas Bamba lahire tapi akibatnya panas HP Bapak Ibu. Anak dicekeli HP ora dikontrol. Umpamane nggih dicekeli mboten di ya kon ora nyekel babar blas nggih kayane tah ora mungkin wong zaman sakniki nggih napa mboten tapi kontrol nyekeli HP tanpa dikontrol lebih parah akibatnya daripada bocah kon nyekel Bamba. Nek nyekel Bamba sing glodok pol tangane nggih napa mboten pol paling sing diamputasi tangan. Tapi nek nyekel HP diamputasi dicoret dari daftar surga gelem apa? Karena di sini banyak sekali bersarang belis, ini akan sangat mudah mengalihkan fitrah manu. Siki akeh bocah sing napa nggih ora sempat ngalami bocah langsung dadi bocah gede padahal si cilik gara-gara napa HP. Ya Allah bocah zaman siki SD gue wis ora kaya SD omongane senengane ini keluar dari fitrahnya lho. Wong tua niku sering terkaget-kaget maring putrane sing alit. Ora nyana-nyana tidak pernah menyangka bahwa anaknya sudah sepinter dan setahu itu. Ora kaya wong cilik zaman biyen. Ya Allah bocah seniki wis ngerti kabeh istilah-istilah yang ada di dalam dunia dalam dunia medsos. Masya Allah. Itu sangat mudah mengalihkan fitrah jal. Bocah cilik zaman biyen angger maring wong tua manut napa mboten? Manut. Aring wong tua wedi apa wani? Rata-rata 30 tahun yang lalu. Wedi. Manut wedi. Tapi bocah cilik zaman seniki maring wong tuane kepripun? Monggo sampean ngalami kabeh. Bocah cilik zaman seniki nek wong tua tidak mampu menempatkan diri menjadi teman, tidak mampu menempatkan diri bagaimana menghadapi anak yang sudah sangat pengalaman dengan HP, dengan semua informasi yang ada, sampean bakal ditinggalkan begitu saja oleh anak-anak kita. Jan luwi manut di maring HP karo maring wong tua seniki. Le manut maring HP. Yang menjadi panutan bukan lagi wong tua, udu bapak, udu ibu, cara YouTube, cara TikTok. Gini apa mboten? Wah itu kalau nggak bener tidak diawasi, ini akan mengalihkan, merubah fitrah dari kecil, dan itu berbahaya. Mulane mondok aman.
Mondok ini yang paling berpotensi sukses 20-30 tahun yang akan datang lahir dari kalangan santri. Karena santri paling bertanggung jawab, santri begitu mempertahankan kemanusiaannya, fitrahnya, santri begitu berusaha keras mengenal diri dan Tuhannya, santri begitu berusaha keras untuk tahu bagaimana sukses dunia sampai akhir. Mulane ora mondok, ora keren. Yang bakal sukses 20-30 tahun yang akan datang, saya yakin lahir dari generasi santri milenial. Allahumma amin. Kenapa? Karena mereka sangat mempedulikan, sangat perhatian dari seluruh kehidupannya, semua konsep pendidikan, pembelajaran di dalam pondok, bagaimana mempertahankan fitrah sebagai manusia. Jadi tujuannya bocah kon pada mondok, kon pada ngaji, kon pada nyantri, tujuan pendidikan adalah yang utama mengenal Allah Subhanahu wa ta'ala, dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, memperbaiki akhlak, kembali kepada kemanusiaannya yang adil dan berada. Lalu yang kedua adalah hadafun ijtima'iyun, tujuan sosial dari pendidikan. Urip teng dunya niki boten gampang. Bukan hanya urip, mati mawon boten gampang. Maksudnya boten gampang, hidup dan mati adalah muskilah, adalah masalah yang butuh dijawab, diselesaikan dengan baik dan benar. Walladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dialah Allah yang menciptakan mati dan hidup. Liyabluwakum, untuk menguji. Ujian itu bagaimana kita menjawab soal. Soal adalah sekumpulan masalah yang harus diselesaikan. Jika benar menyelesaikan, maka kita dapat nilai baik, lulus. Allahumma huwallazi khalaqal mauta wal hayah. Dialah zat yang Allah yang menciptakan mati dan hidup. Liyabluwakum, sebagai ujian bagi kalian semua. Ayyukum ahsanu amala, siapa di antara kalian yang paling baik nilai amalnya. Berarti nek ngoten, urip mati adalah kumpulan masalah. Sebagai ujian, soal ujian yang harus kita jawab dengan baik dan benar. Urip teng dunya niki masalah, mati ya masalah. Kalau kita gagal jawab, tidak lulus, tidak masuk dalam ahsanu amal, tidak masuk dalam ayyukum ahsanu amal. Wa masiruhu ilan nar, jurusannya ikut belis. Manggone teng pundi mangke? Akhirat. Nak teng neraka. Na'udzubillahi min dzalik. Bagaimana tidak masalah? Allah menciptakan dunia dengan fitrahnya. Allah menciptakan dunia dengan kondisi yang memang disetting oleh Allah sebagai soal. Hidup adalah masalah. Bagaimana tidak masalah? Satu, dunia ini serba terbatas. Stok yang ada terbatas. Semuanya akan mencukupi, tapi Allah adakan secara bertahap dan terbatas. Dunianya terbatas. Padahal ini tempat hidup kita. Allah menciptakan kita dengan akal, nafsu. Nafsu kita tanpa batas. Halo? Dunia tempat hidup serba terbatas. Nafsu kita
yang menjadi apa motor hidup ini serba tidak terbatas. Angger ngomong nafsu 100 jane cukup, tapi angger ngomong nafsu kurang mboten? Kurang. Kepengine 10.000 wis keturutan ngomong nafsu kurang napa mboten? Kurang. Kepengin 1 juta. 1 juta pun keturutan pun makmur jibar-jibur luwe-luwe, tapi ngomong nafsu kurang mboten? Kurang 1 miliar. Wis keturutan 1 miliar, kira-kira kurang napa mboten cara nafsu? Nek cara napa? Cara syair sing cukup populer tenggene syaire santri. Niku pripun? Akal karo nafsu itu sangat beda karakternya. Nek akal itu al-aqlu wama lima yurid wan nafsu qalat hal mim mazid. Al-aqlu wama lima yurid wan nafsu qalat hal mim mazid. Itu kan akal dan nafsu itu hal mim mazid. Kurang dan kurang. Niku nafsu. Lho padahal dunia ini terbatas. Ini masalah. Bagaimana mengatasi nafsu yang begitu besar, tapi nyatane dunia dan kekuatannya terbatas. Bon, kayak ini gimana? Terakhir kula matur. Coba kalau itu bukan masalah, coba kula panjan sami kekuatan dan nafsu dan kekuatan itu lebih besar mana? Nafsu karo kekuatan gede ndi? Nafsu, Bu. Nafsu dan kekuatan besar mana, Bu? Besar nafsu. Contoh, ibu-ibu mangkat maring pasar. Pasti bawa 2 hal. Siji gawa nafsu. Loro gawa kekuatan itu mewakili dirinya, mewakili dunianya. Wong maring maring pasar, gawa nafsu. Jane kebutuhannya ming tuku bumbu dapur. Tapi mlebu pasar weruh klambi apik, kepengin apa ora? Kepengin. Weruh kudung bagus, pengen mboten? Weruh wajah main, kepengin. Weruh alat bukan bumbu, alat dapur main, nafsu, kepengin mboten? Kepengin. Kabeh kepengin dituku. Kekuatan Anda berapa? Buka dompet. Jadi kamu gawa duit tidak? Gawa duit mugur 1.000, itulah dunia dan kekuatan Anda saat itu. Kepenginane pirang-pirang, nek nafsune jenengan turuti kabeh tanpa melihat kekuatan yang hanya 100.000, kira-kira apa yang terjadi? Mesti balik gawa barang akeh sekaligus gawa bon catatan utang. Mangkat pasar gawa 1.000 arep tuku bumbu dapur, ora kuat nahan nafsu yang begitu besar, tuku kabeh kepenginan dituruti, bali gawa barang sebecak total jenderal teng 2.500.000. Sampean gawa duit pira mau? 1.000 dadi bali gawa utang pira? 2.400.000. Masalah ora? Masalah. Inilah dunia. Nafsu tanpa batas. Kenyataan dunia. Kekuatan kita sangat terbatas. Kalau tidak dijawab, kalau kita salah jawab nuruti nafsu, pasti oleng hidup kita. Pasti. Yakin hakul. Lah santri ini ngaji piye carane menjawab muskilatul haya, menjawab muskilatul maut. Mati adalah masalah. Wong urung kepengin mati tapi kudu mati.
Mati adalah masalah. Wong mati kudu gawa sangu pirang-pirang, sementara sangune wis enteng dipangan nang dunia. Kalau tidak mampu menjawab masalah kematian, wassalam. Kalau kita tidak mampu menjawab masalah hidup atau masalah mati, maka kita tidak masuk dalam ayyukum ahsanu amala, yang artinya itu gagal. Dan santri disiapkan oleh pesantren, oleh kiai untuk sukses menjawab seluruh masalah hidup ataupun mati, yang semua itu tertulis di dalam kitab-kitab yang dipelajari oleh para santri sing diji. Semua itu ada dalam lembaran-lembaran haliyah kehidupan masyayikh, kehidupan romo kiai. Semuanya adalah pelajaran untuk menjawab masalah hidup dan mati. Nek le nyantri temenan membaca lembaran ilmu dari kehidupan kiai, dari kehidupan guru, membaca napa pelajaran kitab-kitab sing ing sine kabeh mau menjawab masalah hidup dan mati, maka santri pasti akan sukses kini dan nanti, akan sukses di dunia dan akhirat. Kangge para santri terus ngaji, terus khidmah, derek dawuh kiai, derek dawuh masyayikh, insyaallah yakinlah bahwa kesuksesan dunia dan akhirat sudah Allah siapkan untuk kita semua, untuk panjenengan semua para santri. Semoga Indonesia ke depan 20-30 tahun yang akan datang, yang memimpin, yang mendominasi, yang mewarnai adalah dari kalangan pondok pesantren, dari kalangan santri, adalah yang hari ini masih pada duduk, masih pada ada di dalam kamar-kamar santri, belajar bersimpu di depan kiai. Semoga 20-30 tahun yang akan datang mereka adalah wajah-wajah negeri ini, wajah-wajah ceria, wajah-wajah surgawi, wajah-wajah yang layak memakai baju baru, wajah-wajah yang layak makan nikmat. Tapi semua nanti ini adalah wajah-wajah yang layak mendapatkan kenikmatan dan kemuliaan di surga, yang karena semua itu mempertahankan fitrahnya sebagai manusia. Allahumma amin. Bapak Ibu kulanipun Gusti Allah kados menika mawon ingkang saged kawula aturaken, mugi-mugi manfaat, mugi-mugi sedaya santri pondok pesantren Nurul Rahman lan sedaya santri sedaya pondok pesantren STSU tansah dipun paringi napa futuh, kebuka atine kangge nampi ilmunipun Gusti Allah ingkang manfaat. Allahumma mugi para masyayikh, para guru, para kiai STSU tansah dipun paringi kesabaran, ketabahan lan keikhlasan anggenipun gula wentah, anggenipun mempertahankan dan memperkuat fitrahipun para santri menika, sehingga estu-estu anggenipun ngayahi, anggenipun napa ngasuh para santri menika estu-estu saged pun lampahi amanat menika kanthi sae, lan mugi-mugi sedaya wali santri estu-estu dipun paringi rizki ingkang halal, berkah tur kathah. Allahumma amin. Lan mugi-mugi kula panjenengan sami estu-estu dipun paringi istiqamah dalam ibadah, ing dalam kesaenan ingkang sampun sae, ingkang dereng sae mugi-mugi enggal balik dateng fitrahipun menungso ingkang sae. Allahumma amin. Lan mugi-mugi kula panjenengan sami estu-estu tansah nderek para guru, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, para habaib supados kula panjenengan sami estu-estu pikantuk kesaenan, pikantuk kesuksesan, keselamatan wiwit dunya dumugi akhirat. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin. Matur nuwun sedaya lepat nyuwun agungipun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.